Selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Betemu baru kitai ba video ke sekali tu, video terbaru ari channel Panggau Libau. Sekali tu aku mai kitai bekenang ke kelala guna bansa tajau ba daya idup kitai Iban. Utai pemadu besai bendar guna dikembuan bansa Dayak Iban kenyau ari kelia menya nyentuk ke sehari tu nadai lebih ari pemerani. Betul? Laban suba kitai Iban nang sigi tebilang enggau bekayau baka nya ke au. Pemulih padi enggau pemulih tajau. Nya nya sigi orang kelia nya. Nuan bulih padi, nuan bulih tajau bereti nuan bulih reta tengkira ti pemadu besai ba kitai Iban dulu kelia. Serak tu, aku mai kitai ninjau pemesai reti enggau guna sereta bansa tajau ba daya idup bansa kitai Iban asal menua ti chukup dipebasa enggau besai rega. Enti sema orang nya berani lalu iya bumai bulih padi lalu tebeli ke tajau ngena padi ke lebih empa, orang nya tau dikumbai kitai raja berani. Iya ga raja, iya ga berani nya alai iya sigi digelar orang mayuh enggau gelar Petang Pah Kiba, betelaga ba tengah tapa. Nyadi, enti orang nya semina naka berani aja tang enda lantang diau laban enda tulihka padi lalu nadai mega kala meli tajau, orang nya semina naka tau dikumbai Bujang Berani. Nya kelai ka kita bida antara dua iti nya tadi au enda sama iya. Nyadi, tajau suah nyadi ke baya orang barai kelia baka ditemu ba pendam Batu Achau, Nanga Peka, Paku, Sepauh, Pegai bagi menua Betong enggau ke menua-menua ke bukai ke telah sebut aku ba ditu. Kebuah iya tau dikumbai kitai bujang berani laban jari iya udah kala dicherengga darah munsuh. Ambi ke chunto awak kita paham deh, Lebuh gawai tajau didirika dia orang ke berani diasuh duduk mangkang pandung tajau sereta nanggung tajau ari bilik ke ruai lalu nanggung ari ruai ke bilik. Kebuah alai iya tau diasuh ngereja pengawa nya laban iya udah ngereja pengawa chukup ba niat ati iya Iban. Nyadi tajau tu bisi mayuh bansa tauka nama sereta bisi mega tingkah rega. Bisi tujuh bansa tajau pemadu tinggi rega ba raban bansa kitai Iban iya nya tajau guchi, Tajau serigu, tajau ningkah petanda, tajau menaga, tajau rusa, tajau salalang enggau tajau alas. Sekeda ari guna tajau ba pengidup kitai iya nya kebaya ba adat pemati, mayar ukum ba tusun tunggu enggau nyadi soldadu diau. Dikena ba pengidup sehari-hari baka endur nyimpan ai, kelimpah ari nya tajau tu mega dikena lebuh bisi nirika gawai besai baka gawai tanyu, gawai kenyalang enggau ke bukai sereta nyadika upah ngagai tukang sabak, lemambang enggau lemanang. Nyadi aku mai kitai ngelansa siti agi tajau ke besai agi nama dikumbai kitai Tajau Guchi lalu tajau tu mayuh bansa enggau penama. Tajau Guchi tu jarang bendar dikembuan kitai Iban laban iya setengah antu, setengah mega Tajau Guchi. Tau bisi tau nadai. Bisi dikumbai Guchi daun tuak ke alai bulu iya chelum lalu bisi dikumbai Guchi bulan ti ngembuan bulu memiang kelimpah Guchi chenanum. Dipiring. Sida ke agi megai pengarap lama endang besampi miring dikena meri makai enggau ngintu semengat tajau nya. Nangkan ke nya, kitai ngenang pasal tajau serigu ke alai bulu iya mansau chelum, pending iya melintang, serigu tu bisi dua bansa enggau ke laki besai agi ari ke indu kelimpah iya ke indu kurang agi ukir. Nyadi bansa ukir tajau serigu tu iya nya mandang ke langkar bungai terung enggau tali marau bebelit-belit. Melit benung tajau nya lalu ukir nya dikumbai orang ukir papan gasing. Udah nya kitai berati ke tajau ningka petanda ti pending iya melintang. Tajau tu bisi ukir bungai terung enggau ukir tali marau bebelit-belit melit benung tajau nya. Iya bisi papan petanda ti nyilih papan gasing ke mida tajau ningka petanda enggau tajau serigu. Sebengkah ari bansa tajau ningka dikumbai ningka malak, iya enda bekerung lalu gamal iya nyauka baka tepayan tang enda ga nyadi. Tajau menaga ngembuan ukir benaga, bulu iya mansau kundung, pending iya bisi lapan iti unjur seraya ke ukir bungai terung bulu sengayuh. Bebida enggau tajau rusa ti diukir bebingka, lalu bulu kuning enggau pending lapan iti unjur sereta tajau sealang-alang bisi baka gamal tajau rusa tang pending iya semina tujuh iti aja lalu bulu iya kuning. Tajau alas ngambi gamal tajau rusa tang iya mit agi ke alai pending iya bisi tujuh iti, mayuh ga bansa tajau bukai tang nama enggau rega sida mit agi ari sida ke udah kena lansa tadi laban tajau tu suah nyadika pengeraja ba bilik penaik kitai siku-siku. Ungkup penerang kitai kelia tajau ti dipechaya bisi semengat lalu enda tau enda diberi makai tauka dipiring kelebih-lebih agi enti begawai besai didirika kelimpah kitai ngintu Gawai Dayak. Ketegal mayuh ari kitai diau ngelengkaka adat enggau pengarap lama laban nerima pengarap baru ngujungka rebak baru mayuh enda ngelala bansa keresa lama baka tu. Berindik ari nya, Kitai ngarapka barang sapa bisi ngibun tauka ngembuan tajau ari pesaka aki ini kitai ulih ngintu enggau nyaga manah laban tu meh kelai adat enggau peninggi bansa bilik penaik ke ditampung kitai. Nyadi, aku udah medusi kitai Baka ni ke cherita Tajau Berantu. Enti kita bedau ninga, kita tau ninga ba channel Panggau Libau tu tayap kita aja Tajau Berantu. Ba dia kita ulih ninga penerang iya baka ni ke tajau nya tau berantu lalu nama kebuah tau berantu lalu baka ni ngatur iya awak ke enda berantu. Nyadi, bala peninga semua wai seberai wai seberai tu wai seberai nyin, aku meri terima kasih ngagai kita laban kita udah ninga ke cherita tu nyentuk ke ambis. Nya alai, kenang kitai ke sekali tu lengka ke aku naka tu dulu nya aja ari aku ari Bujang Panggau Libau nya dikumbai Tuan Raja enggau tauka Bujang Pegari Anang ninga semua sigat smart selalu ngetanka main asal kitai Iban.